mainta desde trempan nos ta den un bishita na Departamento di Asuntonan Social. Nos a reuni cu e directora y nos a reuni tambe cu e team di maneho di e departamento y despues nos a bin na e facilidad aki pa asina topa cu e trahadornan social y pa asina haya informacion di kico nan ta haciendo. Y mañan tambe nos tin un recorido pa bai n'e otro facilidadnan y mi tin cu bisa cu e ta importante pa mira cu tin di diferente di e departamentonan cu ta cay bou e mesun un sociale zaken unda cu bo tin e bijstand cu ciudadano ta haya, pero bo tin tambe e bureaunan cu ta atende cu e problemanan psicosocial, bo tin tambe e KRB. Y e ta importante cu e Departamento di Asunto Social ta e prome portal cu ta haya diferente tipo di problematicanan di indole social. Un punto hopi importante cu nan a trece padilanti ta tambe e nos grandinan y e problematica tambe di hubentud ta un problematica cu ta creciendo y cu mester mas atencion. Y p'esey tambe e ta hopi importante e bishitanan aki pasobra bo ta tende di e trahador mes. Den un setting ku nan mes direkto i pa kon nan mes ta eksperensiá. I mi tin ku bisa ku ya, nos ta, mi mes ta prosedente di sektor sosial. 35 aña pasá mi a kuminsá mi trabou e tempu ei komo ortopedagog na e departamento di asuntu sosial i awoki komo minister mi ta mira e sierto kambionan pero tambe retonan ku nos no ta tin e tempu ei ainda. Por ehèmpel e lei di bijstand ku lo mester wòrdu kambiá, adaptá, i esei ta siguramente un reto i e ta parti tambe di e landspakket, dus ku nos mester bai atendé kuné. Pa loke ta trata nos hendenan speshal, tambe e inisiativa ku ora ku mi ta den parlamento a entregá tambe huntu ku kolega señor Eman, ku ta nos presidente awoki, ku nos a entregá e kambio di e landsbesluit pa gehandicaptenuitkering. Awoki mi ta Tuma nota ku ainda ta bezig kuné òf ku nos mester bai empuhá, empoderá e afdeling pa asina por finalisá esaki. Te men tin diferente retonan di e departamento. E departamento ta hasiendo hopi. Bo tin un direktora tambe ku nos por a topa ku ta dinámiko. E tur e trahadónan ku nos a topa tambe ta tin amor pa e trabou i nan ta papia ku hopi pashon di kiko nan ta hasi. Esei ta duna bo hopi speransa ku Bo ta logra hopi metanan ku e departamento aki. Pues mi ta gradisí nan di kurason pa e oportunidat i mañan nos ta kontinuá ku e rekorido na e departamento aki.